Yesu byagiye mu ijuru urakaninaza mu buzima bwa twebwe abana bawe kuguyu mwuka w'abazima dufise. Turagushimiye cyane kuko uri Imana itugirira neza ikadutera iteka kandi ikaduteturura mu makuba y'ubwoko bwose. Nta kintu na kimwe twaburiye mu rukundo rwawe. Ineza yawe nigwire muri twebwe Mukama, ububasha bwawe buseruka duherereye ubwoko bwawe, kandi inema yawe ihoza imitima yacu. Niwe ntandaro y'ibyiza n'ibyishimo, ni wowe muhesha w'umugisha wacu, ni wowe gahimbare kacu, ni wowe neturiye kandi ukabamukira neza. Duhezagira ubwoko bwawe, tunezereza abana bawe, duteturura abana bawe. Nta kintu na kimwe twaburiye mu rukundo rwawe, nta kintu na kimwe twaburiye mu bubasha bwawe. Niyo mpamvu tugushimira twivuye inyuma. Hembura ubuzima bwacu, amaraso ya Kristo nadutwikire twebwe ubwoko bwawe. Ububasha bwiwe budutandukanye n'ububasha bw'imyuka mibi, kandi urukundo rw'Imana rudukwambamvuremo urwamo rwose, maze tuve inyuma y'uruhongore rw'abana b'Imana twinjire mu irembo ryagenewe inawe. Ukaba Yesu Kristo we mwungere mwiza w'ubuzima bwacu, duhembutse ijambo ryawe. Byo dukenye ibyo dukeneye byose ubifitiye mu biganza byawe. Biduhe Yesu kugira ngo tunezerwe, dutsinde umwasi, dutabarwe kandi tubohorwe, maze mu izina ryawe umugisha no mu bwiza bitubeko. Amen. When we sit down and we wait, when we remember Zion, God today will guard us from captivity, require from us a song. Munyabya naragenze ndarua kandi ndatunura, iyo nebutse byago byawe ububasha bwo kuboka je nkagira amahoro, nk'amandirimba indirimbo zo kuva mu bwawe. Mugihe nari umunyabya naragenze ndaruha kandi ndababara, iyo nebutse ibyago byawe. Uyu munsi mvise ububasha bwo kuboka je nkagira amahoro, nk'amandirimba indirimbo zo kujabuka. Ngo mugihe nari umunyabyaha jewe naragenda nkaruha, ngiyo nibutse ibyago byo muri ico gihe umutima wanje uratonora cyane. Mukristo aravuga ngo komera Kristo ni muzima. Mwaramutse neza mama, komera Kristo ni muzima, muraho muramahoro. Ndamahoro mazima namwe kandi muwe kandi. Buriya ari ikintu mutazi. Kuwa gatandatu nk'uyu munsi turisanga saa 9:12. Nuvuga ko turi mu mujyi hagati ya saa 9 na saa 12.
kwa gatandatu nk'uyu munsi wari umunsi w'ubutsinzi ku bwoko bw'Imana. Benshi ntibari bwabisobanukirwe, byari bikiri mu ibanga. Aho by'ukuri saa sita z'ijoro iminsi 3 yarakwira, icya Kristo yavuze akiriho kikagirane kikagaragara, kavuga ngo nk'uko Yonasi yamaze iminsi 3 mu nda y'urufi. Byumvikana neza yuko burya amasaha n'amasaha y'ubutsinzi. Samasadu umamugama tugira ikigongo tubyo kurya n'ibyo kwambara n'inyoni zibaye. Ngitwe bantu bukorera gukemeke mu bisisezana byo gutanga. Mumve rero ngomba bwiye ngo bon weekend. Mushaka kuvuga ngo ari kubitubwire cyo kuwa gatanu kuko twaba tuyitanga inyuma y'umuhinga moko nk'abadivantiste niwe twaba batanga isabato kada ibanyura ibyo imeze ngo nanje ndaho ndamahoro ama nanje nashaka mu bandanye musengera ku mutwaro nabahaye w'ugukundwa bigahera mu nzira bikabura iherezo ryabyo n'ibyo mubyeyi wanje. Oya nimba ta wundi mutwaro ufise ari umutwaro w'ikibengero ngiyanda bibiri bangarimo umva muri wo kuri ugukunda kandi ukakunda ubigendere. Umva muri wo kuri ukurondera kandi ukaronka ubigendere. Umva muri wo kuri wo guhezagira kandi ugahezagira ubigendere. Umva muri wewe kuri wo kuvyara kandi ugaheka ubigendere. Ubyumve wongera ubyumve kuri umuntu adasanzwe. Niyo wamara kubyumva kuri umuntu adasanzwe burya bitsa kukubako. Hari ibisakuru tubwirizwa guca mu kugira ubwenge. Kuko abo basore baza mugakundana bigahera mu nzira sonza umurabe. Tangure guhagarareko. Nimba uje utera wakira wamawakira batari batsi. Tangure guhagarareko. Uraba ugende, uraba umugendana, uraba inyifata. Nusanga umusore aje kubwira cyabindi. Muzi ko hari umuntu ashobora kuba umunyantege nke. Ushika akunda n'abasore 2-3 bose bagenda bamusambanije akabyemera nta sore. Bakagenda bakuriye amafaranga ukabyemera nta sore. Nihagera igihe uvuga utazoza mbetse uko ntazongera mu maso. Uraye ko atazocaza umugabo wawe. Nuko rero komera rero ukomeze gusenga cyane kuri twigoro mugira bya 10 mutanga byakimuvuge muti uko tuvuga ngo mu nzu y'Imana ntihakabure ibyo kurya n'ibyo kunywa ntihakabure iby'aboro n'iby'abakomembere. Aha abaliko no mu buzima bwawe bwira Imana utibyige kundi rusenga bibura. Okay? Nuko rero undi mukisa avuga ngo mwaramutse ndasaba mu dotore y'indoto narasabye nasara y'indota nabi. Ubwa mbere natangwe mbona haza abahungu basengana n'umugore kubera ibyabo nabyemera nababujije no gushika mu rugo rwanje ngo baje ngo turwane nabo basanze muhira. Hamwe rero turiko turakwegana amashati sinamenye uko byahetse. Naciye mbona ngo umwana wanje wa nyuma afise imyaka 3 n'amezi 4 baje bambwira ko ariko arasohora amaraso. Niho namutora ndabona ko yuzuye ko amaraso asohoka aciye epfo. Ndamutora ngo ndamujane kwa muganga. Ariko mugengiye kuraba umuntu afise imodoka ngo anyerukane kwa muganga niwe nitegereza ya maraso nsanga ni ikintu kimeze nk'inzoka ariko gisa n'amaraso muga gica epfo ahaca umwanda mukuru. Nkibibona nagize ubwoba bwinshi mu miduru mvuga ko ngira nsubire kubura umwana akurikira umuhungu w'ikinege ahetse.
w'ikinege aheze nawe nyene imyaka 3 n'amezi 4 apfuye uwo bakurikirana n'uwo mukobwa mfise bakaba yari umwana wa 4 ubu rero nkaba sigaranye abakobwa 3 naciye nikangura kubera reveye yaciye ivuga ya saa 9 imbyura musenga nkundire mu minyisho bikunze mu nyima nyene ariko nta kibuza ko mucisha no muri groupe communication n'umutima ndaja kuyiguha imana guheza gira madamu nubwo agatelefone kari kanyankiye singume kuza ndamenya intaye n'inyigisho nari nabasabye umubonano kugira ngo ature umutwaro bikunze muzonsengere mwarambwiye ko muba mucarama ariko urazi ko ari nini nomenya aho nabasanga canke umunsi no baronka bitangoye kuko ushobora gusanga mutari muhira none mubona byo kunda nkazoza mukanyuka ko ibiganza iheze nashaka ngigira ibukama mugangiye mfise yo uwo Kristo waje oya ntukajibuka amagiye bodo bya bikenewe kuregwa urihebye ariko more asha kubwiyo mpamvu naho baneje naho obeje ukanegera ku radio ijwi ry'ubutungane cyangwa uraza ukaza muri studio kamera Kristo ni muzima ni hafi ya chama basi ni muri tenga ariko nta nuko agoye uzana mu Carama ugeze kuri station ya Carama ni kuvuga uraza ahantu tumbe na Rubirizi arakabara urakadoga hano hari imbano babazira hari n'amararo y'inka ucuduga akabara urakadoga hano hari amazi meza yo kunwa bavoma irembo public ucuduga aho nakazero ka 3 banza gushikira imashini basya ko ni yimwe kuko harizo ni adresse ni drapo ya Saint-David nibyo bintu by'umwihariko bihari ucukatira uri kuraduga ukatira ibubafu bwawe ninzu iri ruhande ni pango kirwande kindi kipango ariko barubaka mugabo tarenza kubaka inzu ariko baramanika ntiyagoye mugabe ico gitekerezo mu izina rya Yesu Kristo ndagisambuje kandi mani nyuma uko ari umuntu w'umugabo byumvikana ko ari serugo akavuga uko seka afise intuntu mu mutima kandi rero nongere mbwira abagore muzi ko muri ko murasenga muri ko muratuka imana izobatsa murumva intambara ifise n'umugusengana n'umugore wi kubera nguko babisenga ntibabyumva urenze ubona umugabo abyuka gusenga saa 9 akaba dahuza n'umugore wo gusenga ndabara y'Imana itadiye umugore ugerera muzoze murafyitikiriza ibyo mukyitikiriza ubundi cyubara cy'umugabo abagabo ikintu kibahana nuko batagira ukuri batagira ubutungane umugabo afite ubutungane uko hagarariye urugo rwiwe kose Imana iramuhangaza nk'umu barafise avuga ati jewe aba bantu abo mugabo abasore basengana n'umugore wanje ko banje ukivuga icyatari indoto munyuma ni wayabona ngumwana wo mukobwa uvuga gira kane byumvikana ko hariho abandi bakobwa babiri hariho umuhungu yapfuye apfa igihe cyaciye muracumva ngo abona hari n'urusorokoroka muri byumvikana ko guheta ko umugore ndababwije ukuri hari abantu musenga muri ko muraherera narabwiye uherutse urugo rwantangaje ndabwira umugore sindi guhenda nibazoze babahenda ngo ingo zirasambuka hari ingo zisambuka kora zabuza abagore bazubaka hariho n'izisambuka banashaka kora zabuza abagabo bazubaka mugabo urugo rusambutse kora rwabuza umugore agubaka nimwibaze ngo rusambuka cyo kimwe n'urugo rwabuza umugabo agubaka urugo rwabuza umugore agubaka umugore n'ubundi ahera mu ruzererezi mugore urugo rwabuza umugabo agubaka umugore n'ubundi yubaka ibintu bikomeye iryo ni ihame nimwori kurango nikora amashuri mwize ni ihame ry'umwuka kuko abagore mufite imbaraga mugo umugore afite imbaraga atagira icyubahiro cy'umugabo wiwe acege imbundeke abagore mufite mufite ububasha bonashaka mufite ubukomezi usama bakaranga igihumbi ibyo ndabyemera mugabe yuri umugore bikakunaniza ko umutima w'umugabo ukaririra Imana irakwiyicira yonyine ubwaye iragutererana ukibura mugaraganda ubwire ko Imana ishobora kuzirika umugozi umugore mu gusenga asengera umugabo w'imyaka n'imyaka kandi umugabo akazogaruka ngene Yakobo yarabipfutse ngo Sara iruhande y'imibabaro yarafise ngo abwira hamagara Burayimu ngo mukaba bahoro ngo ngwiki ngo namwe mwabagore ngo muba abagabo ba nkuko muba ecclesia Imana nitwime ibyo kurya ibifise hitwibe muzi zifise tugahora mu ruzerezi dupanga tuhangayika tukayironga tugaronga imigisha ariko twirutse twagizene ngana tuvuga ngo Imana dusanza turyamye tuba turyamiye mu butungane none gutungana n'inzara mu ndamuwaza ko byoroshe mwaza ngo Imana tuyubanga nuko yaduhaye bigaragara byose reka da ahubwo turayubaka dusanga muri ico cyubari gatangazwa nabyigahetse katuganza kandi katugabuye kuko ubutungane bwayo nibwo butuma itagusiga ukwigusanza
bantu wo mu gusengana n'umugore wiwe babanje kumusanga imuhira bahangana nabo. Cyo ni kimenyetso cyuko umugore abaratanze twiye kavuga tega ry'umugore wa umugabo wanje nanyemera gusenga. Ni nkabyo byo kwa Zebi yabibye basi. Nemuza abagabo basambuye ingo kubera gukurikira Zebi. Muza abasaserdoti bamenye ibanga kubera gukurikira Zebi. Muza abagore bamenye ibanga kubera gukurikira Zebi. Ni ikintu cyase kizoza. Isinzi wari tuwambwiye ngo ubwo gani tango Christian zo gufata nga Zebi. Hizo nimbita zofisa amaso yo kubona. James ari umusozi mvise ndabatwara ko gusengerako. N'umu Kristo avuze ngo nze ngunyuke kubiga ntabyo mvise. Jane nakwigisha ijambo ry'Imana guryumve nta biganza mvise byo kubika kw'abantu. Nta mavuta kubura inyatsi mvise. Nta bikubuzi kubura inyatsi mvise. Nta mavuta yirukana ubugwayi mvise. Ariko mfite icyo Uwiteka yamaye mfite ijambo ry'Imana. Ninkubwira ukumva ugatega amatwi yawe. Mbega Bibiliya kare yatubwiye ngo iki mu gihe cyo guhindurirwa izamu. Mu gihe cyo guhindurirwa itsinda. Zimvite zina amabaroni bazitwa ngo amaraso yazo bazisiga kubukubukubu bw'amatwi yawe. Hasi muri bene Levi mu kigabane cya 8 menga ku murongo wa kanga wa 23 menga. Nengu imanura ukazuma reka niyari manura umugabo ndabwati uwo mugore mwicecekere ntukangwa n'urupfu rw'abana bawe no ahubwo sambuza ugo rupfu kuko umaze kugira ubwoba ukamara guhangana nabo bantu ushobora kugira umubabaro urenze kubona Reveye saa 9 yavuze ukaba mu ndoto nk'izi nikimenyetso cy'uko Imana ikubwira ati mwana wa jewe iki nigiye cy'ukuguruza ikerekeza ku buzima bwawe hari gihe abagabo n'abagore ikintu nasanze cyambere kibabaje ku isi Imana ndashaka kumenya ubumara Imana yasize hagati mu gitsina muziko hari abagore mutakaza Imana akavuga ati nacyo mugabo nzomubona nyabiri muziko hari abagabo mutakaza Imana ati nacyo mugabo nzomubona ndamwabiri ubwo burebe Imana yasize nibyo koko yasize ububasha bw'uko ari watuma abantu barondoka mugabo naho biruko mwabaza ngo Imana koko yari ishaka yiko mu bigenza nk'uko mu bigenza no Bibiliya iravuga ngo Adamu yashaka kumara imyaka 100 turiye buriri buri ko yera ngo yongera uzarura imyaka iri hagati y'Abeli nande na Seti Bibiliya iravuga ngo Adamu yongera kumenya Eva ngo arazi Imana ishumbusha urubyaro rwa Abeli intungane abwara Seti Rero turiko turavuka nawe uzi ko tuvukira muri ya maraso agoma ikumiduru y'Abeli nawe uzi ko tuvukira maraso ya Seti nawe uzi ko tuvukira mu kabuto k'Abeli kuko Seti yongeye kurongora mu rubyaro rwande gwa Kayini yishabe yamamva Imana yabwira Seti ntuzokwivanga n'umukanari cyangwa mu ivu cyangwa mu heti Rabasalomo yarango abaheti katse Rabasalomo yarango abanyasidoni katse Gerera butuba turiko turinjamo nitubizi ndabasabye iyo wana warabyaye abana sambuza ico gisokoro hari n'ijambo watu uravuga ngo ikinega cy'umuntu nahise ntago cari kinege no kuko ntuze Serofate ugiye gusoma mu gitabo cyo guharura nta muhungu yigeze abyara mugabo urubyaro rwo gwasigara uragirana roko mozi cyubara cha Serofate buga namuvuga ngo umukobwa s'umwana nagera mabwira ko hari gihe sometimes tuyenda nibyo koko Imana yarura urubyaro ishinge ku kabuto k'umuhungu ariko kugira ngo ukugwe k'umuvumo kubyara imbutima ubwenge nabuzobwira kuko hari abantu mufise umuvumo wuko amaraso akabuto kavuye amaraso avuye muri ako kabuto ka Y niyo yoramba adashobora gukwiza imyaka 25 kandi akabuto ka Y gatanga umuhungu yo ni biology gatanga umuhungu X murati ko umugore afite XX umugabo afite XY afite ubwoko buri bw'imbuto umugore afite ubwoko bumwe iyo rero ubwa bwoko bumwe bw'urubuto rw'umugore ruhuye n'urubuto rwa X rw'umugabo bitanga umukobwa nayo abamasa y'abakobwa mushaka kumbaza ngo yari yasabye umuhungu n'umukobwa bigenda gute tuba rutubuto tubiri twariye umugore bagize ovulation zibiri hari gihagira ovulation bagiye bayiregiriye hari nubugarije gutuma bavuga ngo amasa ava ku mugore ngabuge amasa nategwa n'umugabo no masa ava ku mugore kubera iki nutubuto tubiri dushobora gusha canke n'urubuto rumwe gwisaryamwo kabiri mugaro baye rubuto rumwe rutahiye hatahiye muri nuze muri trompe ya gauche ne ya droite atahi iburyo ni bubafu
kakaguma ari akabuto iyo gwaremerewe cyane rugashe cyane rukikubitamo kabiri aba mavrejim hateye umugabo yari yarungitse Y ikiba umuhungu n'umuhungu umugabo yari yarungitse X ikiba umukobwa n'umukobwa iyo yari amahasa umuhungu n'umukobwa babisigura ko umugore nk'ubu mw'itariki imwe agasha akabuto ko ngaha inyuma y'imisi 3 cyangwa 5 agacasha akandi kabuto ko ngaha kibuto nukuvuga ya ovulation murumva yuko muratwa kabuto gasanze kwibika imisi 5 niyo mpamvu ninda ecographe ngo ni prise au mois de semaine birumvikana yuko nisivuga ngo itariki imwe ngo imbavu zose zihira rimwe no abari umuyergiriye sikra y'ukaza ugasanga itariki imwe ngo bakabuto kiburyo karahiye niko kari karamukiwe mu itariki 8 10 12 agacacirye kandi kabuto kiburyo ya masa ariko ku kari prise au mois de semaine niyo mpamvu amasa bukuru na butoyi ntibigera banganya imbaga ni gaga ntibigera banganya imbaga bugera bari ni sikra yiwaje mugikanyaru kigatura nuko kwezi nyene ku buryo bwuko kandi agacatera habiki agacaba hatera habaho conception yani amasavuka amahasasa asangiye igitsina ni urubuto rw'umugore rwica mu kabiri yara amaso y'amakobwa n'umugabo yarungitse urubuto rwitwa X rugahura na X y'umugore yara nico gito bavuga ngo umugore ngo arakomeye kuvuba ni XX mugabo ni XY nico gito bavuga ngo ari vulnerable ariko ibyo byoga baranashinga no kwimana yahinguye Eva mu igufa sibyo nukuvuga rero murumva ko ari kindi ari yindi erema ico ibi bintu biri biologique even psychologique mugabo kandi biri nibyo mu mwuka iyo ari abahungu bazima kandi basa nukuvuga ni ovulation y'umugore yabaye umugabo atera Y urubuto rw'umugore rumanyukamo kabiri iyo ari abakobwa basa kandi bakobwa basa ni ovulation y'umugore yabaye umugabo atera kabuto ka X iyo badasa bagasangira igitsina ni azare mugabo ni trompe zibiri zahiye iyiburyo n'ibubavu iyo andiko ndigisha biology mwe mukwe nuko namemba ubundi ni jengu Minerva none muzoce muzishira bigisha bati ko niko muri ndyarika no mu byacu none sije bona gufashije kugira ubwego umuka w'umwana wacu muri jewe Christian dore no kwaje cyane ni wari kuri kamera none ndabeshe ni mutagira ubwenge muzoyo nije uko yakujwa Minerva kugira ngo nutundi tugende nibikende tukubwira naho umwuka w'Imana uva mabwira ikintu kimwe muri Misiri ngo azava amaze kubarotorera Farao yagize ubwenge akoranya inama zose amana urumva ama ministere yose arabwira ati mbese undi muntu w'injabwenge turi mukurahe ati bigiye yavuze ngo mugende ngo mubike ngo imyaka 7 uzobishobora bose ngo arabati nandi turi bukuri injabwenge ngiye nawe yazafu yari yarababitse mu kantu agatumviriza rero ko muzobigenza muzogira kuno reka mbabwira kantu kamwe ni mutagira ubwenge muzogaragara nk'abaswa nyene sibyo nukuvuga rero ibyo kubyara kabuto kagahungu itekane ubwira Imana uti niwe wangize umugabo niwe wampaye urubyaro kuko avec stress ushobora no kutongera kubyara mu kandi bari bifise amahirwe yo kubyara hamu uwo mwana wawe mutoye ko ari we warose mu buhoza umutandukanye n'igisokuru kibi umutandukanye no kwembeba nimba ahantu nyina aje gusengera agenda nko mu misozi kuko ibi bintu nibi bicana ubundi nimba umugabo n'umugore bose basenga biraraje ko umugabo n'umugore atacu bahuriza ko umwana umukristo undi ari umupagani mugabo mwese murabakristo ni dini nimwari mukwiye kuri mwese murabakristo uwo mwari mukwiye kubifana mu mizima nikebo nabo nimaka gutandukana iyo uri umukristo ukabubanye n'umuntu w'umumizirima ibyo ntibikunda muwamupancaritse mugabo uri umukristo ngwana umupere ko tundi mukateka umwagiye gukizwa yumvaga kiza cyane yumva umuriro ibyamwa byawe nibyo bizokwegwa mugenza wawe ntibinakwiye kunamwigisha idini none rero tekana sibyo kuko ubwoba uragona mutima mwirana nuze kwimvira ngo banyubika kubigana ngo bankiwerera wumva urushe koko iyo turinze tubona umugabo byuka gusenga seka bari umugabo ari serugo atawuricari cyurugo n'akamaro k'urugo ati bitari uko nta kindi kintu na kimwe gishoboka nta kindi kintu na kimwe gishoboka ibindi ni usaba womeneka wogogwa woruha wogiriki
womeneka wogogwa woruha wogiriki ariko nta kindi kintu na kimwe ushobora guhindura. None rero nuse kumva ko umutima wowe tuzarukuye n'umukozi w'Imana runaka ngo akurike kubikanza n'ibyo ko kufisa umutwaro, ariko umutwaro nturemereye gusumba Kristo yakwikorereye. Gira Kristo utinduwa ugenda uba amahoro urema amahoro, uwo mwana umusambuze icyo kiyo kakimurimo, ubundi ni nyatsi y'amasezerano. Ntabwo bisigura urupfuno, ni nyatsi y'amasezerano. Kandi kubona wagiye ubona gisoka gice muri ya nisi n'igihe ciwe cyo kubohoka. None rero kuba warose izo ndoto mutandukanye n'icyo gisoko rukiri, ariko kandi umugore nawe ari gihe kiba ari kigeragezo Imana ibiri kigushaka kugira ngo uko witwara urabe ucyitwaremo neza mu muntu wo mugabo. Imana ikumugisha kandi ndagusengiye ngo ibyo bitero ubikugwe ko bive ku rugo rwawe mu izina rya Yesu Kristo. Uhabwe umugisha, uhabwe umugwiza, uhabwe umunezero. Undi mugwiza aravuga ngo Ojewe nifuriza kurotorerwa kuko jembanga ibujumbura mugangoma ndota ndi kwishyuye kandi najikera ikintu nkaguma ndota ndi mu bikorwa bya ruguru ku Gatumba umusobanure wo n'umwuka warusubizanya ikimenyetso cyo kwiterambere ryawe riri kure y'ubuzima bwawe, kure y'ubuzima bwawe. Babisigura yuko ufise ingatsi mu buzima bwawe. Ucukora nigiki? Ucubwira Imana uti je uzi ndoto zo Gatumba sinkene gusubiza ibirenge inyuma uti na reverse. Urumva nibikunda ko jengira reverse. Tira kubwiyo mpamvu ndagusabye ngire neza. Ugacufata mu byurondera mu byo ushaka kubamwo rwaba urukundo rwaba urugo buri kintu kimwe cyose ukajana n'itegeko ry'Imana. Ko mu itegeko ry'Imana niho dukuba ko ivyonye kandi rusubiza nyuma izanana n'icyonye. Undi mugize avuga ngo burya amazigiye mu bibazo narisanganye umwana afise ubumuga bw'ukuguru bamuciye ukuguru itariki 5 zo 8/2025 muri cyane. Uruguma rw'inyuma warakize barindiriye akire, uruguma rw'indani rukire neza bamukorere proteze. Umva acaja ko kurondera ibikoresho by'abana amashure n'amayuniforme n'ubusindaheza kugura. None rero ubu wagiye ko umwana agiye mu 11 kuva jeje naraja kwishure kubera amaso. Ndabandikiye kugira ndabiture nimba bikunda mungurane mu 200 byase mu 100 merayenze kugura ibikoresho no kuvuza uwo mwana. Murumva rero nk'umukristo ikintu kibabaje ndakibabwiye abakristo ambabarire mfatiye kuri we mugabo nigisha n'abandi. Bakristo hamwe mubereye intagondo. Imana yaduhaye inyigisho ya kesi sociale. Nk'ubu naho nje kuraba nje gusanga atari muri kesi sociale. Kandi atari muri kesi sociale n'abantu bakorera umugisha. Kuko uri umwigisha w'ijambo ry'Imana uri umuvyeyi wa bose. Iyo ukoreye kubisho bico dabora je nawe memo mvuga ngo ngira ndamuhe mu mushahara wanje. Iyo rero nkoreye kubisho bisho mba ndiko nankiriza caki n'Imana yazana mu bakristo mwitabara. Muga nkubatomboye gasanga muri kesi sociale abikorerwa ku mugaragaro. Ntana yazosubitsa niba namugaburi niba namugirana niba namugurana aro niyo mufitiye ikibazo bakakubwira ati igihumbi cyo kunanira kuko kesi sociale utanga guhera ku mahera igihumbi amahera igihumbi nukavuga ngo je ngo nzovayo ngo bazoyanyishura no kuko ibituriko turakora tuzobisigira buzukuru na amafaranga mucira muri komera Kristo ni muzaba muzogaruka kwishuza n'Imana itayabahera umugisha mu wundi buryo mutahezira yoye mugende kubera iki ntabwo surudandazwa muri ko murakora iyo kesi sociale yawe cyo gihumbi nayakora muri ibi nuko nomboye ngagisomera ku mugaragara kumbura iyo ndagisoma nariko ndigisha ngenda ari guca ndakimwishurira indani reka ndanabivuge mwese mu byumva reka mabwira kantu kamwe kesi sociale yakomera Kristo ni muzima ihari guhera mu 2024 kazi kwa gatandatu yakwijuna sibyo iyi kesi sociale baragusaba ko uvuga uti hariyo kesi sociale muri uyu muvukano umvira mu ijambo ry'Imana nawe wowe utarahiga umuhigo w'itsamu bumviriza iki gihumbi nzogihera nibisigura ikintu nakuyo ni credit iryo jambo credit Imana yari nyankiye burundu kandi yaciye muri mwebwe nabyangiwe n'abakristo Imana nzanze ndiko ndasenga. Kesi sociale ntabwo isigura yuko ari mbanguhe no ni intega bizoza
n'abatoya babikira bajya bahawe n'abato basubiza Imana ica mu bandi nawe gihe cyawe kigeze niyo mpamvu kutayabika twebwe naco dubidutwaye uni namara twe tubika ngo tuvuge ngo dufise kona oya mugabe gihe kigeze duhora nibikona bigabura nta rimwe turamaramara ku mu Kristo runaka oya none rero singombye kwivuga ko byinshi na cenda byigisha ko kandi murumva ko umuvyi akeneye ubufasha ariko naho bwoba nidusanga atari muri case sociale kandi yari hari ntimuzokwigere mwicara ahantu ngo mugi uzovuga uti harahandi hantu nibikishirize ubu nibwo butunzi bwaho umuswa canke incegera zitagira mufita ni hahantu wabitse ubutunzi bwawe atari ukeneye ko bagusubiriza mu nkoko ariko uvuga uti mukama mfashije umuntu uyu musago kugira ngo ndiduko kugogo mwarumvise umwana ya message nabasomera n'umwana wo muri university kandi akiri muto y'icyaha yavuze ngo mana ngo ngaburiye abantu kugira ngo uzondinde inzara umwana kiretswe n'abagiye bishoboye umujone university arindiriye bourse kinico bisigura ke social nk'ubu ke social hari n'abatokorera umugisha yabwirizwa guca agirane igishoboka cyose twafuma tuyakura mu bindi bintu mugaba tayirimo icyo kibazo kandi arabantu mwarambiwe babwira ati raba wowe uci umutima wakunze kuko sigitikiri kingana harabatanga 1000 harabatanga 5 harabatanga 3 harabatanga 10,000 mugabo uvuga uti buri kwezi cyangwa utuvuga uti mfashe kwikigumi nazigera ngibura gusa nawe utanga kese se nawe utanga musera ya Amerika biyo batwaye ikibyo bintu usibye ko mutazi guhigira umuhigima uvuga uti abantu nabitse ubutunzi bwanje ariko ico nibisiguri ca 10 canke kikano ryaboro no uko nukwirindira wowe nyene iyo ni nk'imbuto n'imbuto n'imbuto mporere Imana rero kwiteho ariko ndigisha nabandi kuko nanje ndahigira kandi ngamba ndose ingene mbigisha canke nsimbataza iyo case social mwaramutse mukobwa w'Imana mundi mu Kristo aravuga Jeffs umutwara umuryango iwacu turuvukana turindwi ariko abahungu babiri ba mbere dusangiye papa dusangiye mama papa yarapfuye ariko urwango ruri hagati y'umuhungu mukuru rurarenze hari aho bapfa amatongo na mutoyi wiwe bigatuma bankana be n'umugore wiwe bagashaka kwirukana mama araheze imyaka 5 atavugana n'ubundi atana yama nubwo yogwara atowaraba ubundi rero jewe birambuza amahoro cyane kubona turabavukana ariko atarukundo ruhari nashaka mu dusengere dusubize hamwe kuko natwebwe batoyi baratwase kubera yankanye na mutuye bakanankana na mama natwe twaciye twankana kandi ataco dupfa bano mupfuma mu muryango kubiri n'umuvumo mu muryango uvuga rero no gusaba Imana mukagerageza kuba urukundo kuko ibintu nk'ibyo urumva mu muhanganye n'abantu atari aba Kristo kanamusabira mama wawe kuko ibyo biramuvuna mukamusabira mama wawe biramuvuna kenshi bene abo babyeyi no kuramba ntibaramba kamusabira mama wawe gose biramuvuna mu nyuma baramubwira ngo barashobora no kugomba kumwica niba ntapfe avuga ngo n'umurozi cyangwa niki nuko musabira gose nuko musabira cyane muri rero ibyo no gusenga ugasaba Imana ukaza mutwigora ugira ukaba wabibiye umuryango wa mutwigora ugira ukaba wapfukamiye umuryango wa Imana yo mushobora byose inzogirane Dawudi nubona ko yari yarangiritse bakamwirukana akabari wagaruka kumwesha umugisha mu muryango wiwe akabari wabahungisha ndetse no mu gihugu cyose none rero ko umva ufise uwa mutwaro Imana nyene amahoro kwishimire
ikunezereze kandi kurinde kumaramara. Undi mukisa yavuga ngo je wari mwijoro senga amasengesho yo kuja kuryama, nasabye Imana inyereka umuntu ariko aha mu buzima bwanje. Rero muri iryo joro nyene naciye ndota umugore akorera iruhande yaho nsanzwe nkorera, ndamubona aha muri boutique nsanzwe nkorera, ndamubona yibungenze wenyene avuga ko yibungenze ariko imbanyi ntirabonekana. Ndabasabye mu ndotorere muzamukoze, no kuvuga ko hamwe ukomeza gusenga umwasi wawe wamubona yeza akakwisigura ko niwe yavutse inda yiwe nacaye babwira ngo Imana. No kuvuga burya twibungenga amasezerano, no kuvuga amasezerano arigera iyo uri umukristo wibungenga ineza kuri bagenzi bawe, iyo uri umupagani wibungenga inabi. Niryo banga. No kuvuga rero senga Imana ikubwira ati burya wosenga yorogota yo kubwira ibyawe, yo kubwira amakosa yagukoreye. Nuvuga ngo ni wa mukristo no, nuvuga ngo ni wa mugore no, burya wosenga umwasi yo kwigaragaza. Ni nkuko iyo wasenze abwira ati burya naranicana nakatugomba kuza kuguhama ati nukurutuza n'undi bwenge zigeze kuruti iyo ndoto ndayimurotorera ariko nyene bicabira aba muri yo. Nuko Imana ibikubwira ati burya imbaraga ziri muri we wogira neza ugasenga. Abakristo ngaho nubona ushaka gusanga udanaza muri boutique na boutique yawe ntunayibibire ntugirene, wasanga ora n'imivumo ora n'inyatsi ora niki, urumva ukavuga ngo muna mu buzima bwawe. Kumbe Imana kugira imugukureko nuko uzavuga ubutunzi bwanje bushigikiwe n'Imana, burinzwe n'Imana. Mugarigiye mwicisha ibisabije ngo ubutunzi bwanje ngo ubuzima bwanje burinzwe n'Imana. Iyi uri njya kuri iyi genda mureke kuryaryanya Imana, mubibira ubutunzi bwanyu, mubibira igikundiro cyanyu, mubibira ubudangago bwanyu. Ndababwije ukuri sindi kubahenda, ari imfutsi 3 namaze guhakana. Kiratse nisubira mu byaha, narahakanye impanuka, ndahakana kwicwa n'ishyano, ndahakana ko umubiri wanje ukorerwamo n'ibitega. Kiretse nisubira kwimatanya, ukazahuma ngo anita n'umusambanyi nkimatanya n'umuntu n'umwe, ukazahuma ngo anita n'imborerwa ngasubira kwimatanya n'akabari, bizoba byoroshye kwicanzo kigaruka. Mbwigere mbona naritsibiye mutavuga ngo munyanega ngayingorera ngwingome ngumunyankomezere nga 10 inshuro 8 iwu ngo ni mumayikaruma amareka bacuma none sabanyamuka ni myuka ni mwe ryo jambo ryavuze waciwe amande eliho bagenzi bayo. Kristo ari muri je warakomeye gusumba uko nkomeye, so nkomezwa nawe nyene imbaraga wenye n'ubushobozi hari muri jewe kandi asumba bari kwisi bose. Wikiriga kabiri shako mwongira inama kukijanye n'inyigisho mwatanze kukijanye nuko umuntu yavutse. Jewe ndi umwana w'umunani ariko umwana agirindwi yarapfuye, bisigura ko uwo ndakwirikira yapfuye. Ndabasabye mu ngurumva ko umunyembaraga kuko ubwo butware buza gusanga we nukuvuga bugiye yapfuye umwana w'imbere yawe abagizene ababaye igitambo cyawe. Iyo wisobanukiwe uzana n'ubundi bushobozi burya naco gifisha impamvu. Nukuvuga rero ikintu kuko abuga Imana ntibifata wazare kubona umuntu apfa ari munsi y'imyaka 5. Umuntu apfa ari munsi y'imyaka 70 wewe ntabwo Imana ibifata wazare. Ni mwebwe mwenyine mwamaze kwicajira kandi muri abakristo murasinziriye gose. Icuri mwijwi ry'ubuhanuzi kironderere mu byokora sibyo mukubaye kuko ubundi wategeza kuba umunyamahirwe umugabo banje ko kuvuga wakundwa no kubanje gukunda waronka ari ukubanje kurondera ubashama imbaraga. Harabandi harabandi nabo kugira ngo bashobore kuronka ibasanga aho bicaye, ariko wowe urutegeza kubanza gushira mu ingufu. Ariko buri n'umunyamugisha niwo mugabane Kristo yahaye abayuda. Uzosome muri Matayo 5 hari umunyakigongwe kona nuvuga buri wa muntu nawo orenganywa bisaba kubanza guca bugufu kesumeta ukazana mugenza ukamugarukana mu rukundo.
bene uwo mugore nk'ubiri umugore w'umunani umugabo ashobora kukwigenza ko ugasanga niwe ari mu makosa mwagira urugo rubandanye kirere kize bigasaba ko ari wowe uca bugufi kandi wa mugabo akavuga ati bigeze ko nakurenganije. Turagushimiye cyane mukama kuri uyu mwanya tumaranye nawe. Komeza uduheza gira ubwoko bwawe uturinde kubabara kandi twagurira imbibi. Tunezereze kuko turi abana bawe. Turazi ko bishatse wo duhindurira amateka ukaduhindurira amazina. Tukuramvuriye kwa maboko. Nakintu na kimwe twaburiye mu bubasha bwawe. Niyo mpamvu twahisemo kwama tugutambira tukama tukuyoboza inzira. None ni wakire gusenga kwacu. Ndoto zacu tuzibibiye mu masengesho. Uja kubibira mu butunzi bwiwe akabibira mu rukundo rwiwe akabibira mu kwitanga no mu kwihangana. Uramwumvira umuhezagire umwumvira umutabare utwibagize ibyago twahuye n'igihe twara abanyabyaha maze uyu munsi tubokere mu maraso ya Kristo tugire ikimenyetso cy'ubudahangarwa isi nitwivange ngo byemere kanatsinda turi umuyobozi wayo ntabwo ari yituyobora mu izina rya Yesu Kristo tubakiriye ibyiza tukitandukanya n'ibibi. Amen amen. Haleluya. Mugoroba mwiza kandi Imana ibahe umugisha mu mpande zose z'ukwezi. Jengagira amahoro amanirima indirimbo zo kujabuka. Imana ibesagire cyane twese. Nukuvuga iki kintu ndiko ndababwira iyi kasi sociale rero cyagihumbi uyu munsi hari ugize ikibazo turakimufashije nk'ubundi nk'iki kibazo nicyo mwibanga gusa nuko ari kwa muganga. Hari ibindi bibazo ngo nukuri no musi barasohoye, hari ibindi bibazo ngo nukuri ngo ndabuze ngo amakatana ugasanga si umwana w'umorfore n'umubyeyi yahelewe. Hari ibindi bibazo ngo uyu munsi ngo ndabuze icyo shira kuziko nizake sociale zanyu none je no yakura rega jemeze nk'umwaro. Mwebwe muraba Kristo mugomba kujabuka muve mu bigeragezo muve mu mibabaro muronka ikibitaho jemeze nk'umwaro. Imana niyo ushobotse kuko n'umwaro wovoba ukagwa mu ruzi mugatwese uruzi no mutego kandi uruzi rusigura mu isi y'umwuka ibigeragezo. Cerera ndumwaro nuko sijenga utabara mugabo ndahari kuko nashizweho. Sijenga utabara nyumva ndahari kuko nashizweho. Ngomba guhengama ntabwo umwaro wohengama bawuteye ni humera. Hari geraho baza ngo nujya mukozi w'Imana ari gitono ngo bikintu cyambere nkora nuko yavugiye ku mugaragaro hari abashobora guca bakorera umugisha. Imana bahetakiye kuko nigenda cyo ku bitaro hari abantu mwakoreye umugisha wa mugore wa mudamu muramuvutse mbere wanashaka ndi yivuje wenyene kuko ngenda afise ukuntu kandi icyo nta nuwo kinkuramo hako kinkuramo ugikora naho kucumvuka yikorera mu rundi ruhande ndafise ukuntu mwumvuza ati mutabara icyo muntu tukamutabariza ku 300 agaca akorera umugisha abantu batanga 500 ntabwo nje ndamuhaye yose no cyandamwa bya 300 yarakeneye ni mu buri nkarenza ko nka 50 hari gihe usanga bikeneye ko yingurutsa apfa abantu mukuye sibyo yasigaye acaza hari abandi bataba batatse kuko nta nari mwoja mu bitaro mushiriye umuntu ucubura uwundi muntu ibyo mu byumva uvuze uti gurira amakaye umwana uyu gira depense umwana uyu nukuvuga jewe ntibikunda ko nyumva ngo mfashe 600 sibyo Mwamfashe 300 ngo nguriye wa mwana hari abandi bana bakenewe no nabi wanje sindabaha ibirenze ndabanga ibyo abandi bana kugira ronke n'abandi bana sibyo ngo nguriye umwana abo njangenda nkamugurira akabanza gakwigwa agakurwamo abasigaye ngaca mfata twatundi dusigaye nkabagabangana ndanacishiraho narabonye ko ariho umubyeyi yabajeje ikintu kijanye n'umwana twavuze ko tuzonuka ku ishuri namwishiye ni ngombwa biri ngombwa kandi ndazikore nabwiye abakristo babiri bo muri komera Kristo nimuzema ntanuka ari naje ndagiye baragenda baramugurira isakoshi makaye uniforme n'ibitabo byo ku ishuri nukuvuga abana iyo uri kuragira iyo uri kubarungika ku ishuri uravuga uti mbese ninda murungika mu buryo VIP hari undi mwana iruhande rikarataka ubwo senda muteje umuvumo wuko hari shetani zomwirukanga ikagira iki ibintu igihe cyose nukugira ubwenge hariho lo minimum possible hari biba bidakenewe mugabo birose atace byo kwica mugabo ari ibyo utabirose byo kwica nuko rero jewe nkora none rero uyu mu Kristo nagira Imana gusa ko ndayivugiye ku mugaragaro ndazi nk'ubu nyaje kubura abantu bacu bavuga ati dukorera umugisha nimwa ukorera Imana ibahezagiye mugabo natasanga ari muri
case sociale urumva bisigura ko igihe atarafise ikibazo nawe ntiyibutse ko abandi bafise ikibazo cyo ako niko kaciro ka case sociale buriya case sociale nibyo naranigisha abakristo no mugenda ari bwatanguza umuvukano iyo ngabiri Imana yari yarayimaye buriya case sociale ntabwo isigura yuko case sociale ntabwo isigura yuko